Kwezi, Epengwe kaliso ziba, halo haya kihati. Apvenge apvo ngaripvapvaliyo, ena rikao ngo pvondze, okesha kanisa ngo pvondze, shamtekelea kunda opvanu okantsi. Ena mwanadamu ukao ajili ya hafla yinu, na karibu harumwa ishiwandza, rekentsi, rioneka ngasoro hatsena, mtsairo kantsi tsena. Manapvo, ngamdjuwa ukaya, ngamdjuwa ukaya, ngamdjuwa ukaya, isho ahundra, na djoto, sho watoka ahundra, sha ngaridjo zidjuwa, iko wanadamu sawa kantsi. So, zi, na mkaribu harumwa ishiwandza, na mkikao ajili ya shughuli kwezi. Tsindilia harumwa ishiwandza, ili rambu, sho ritsaho rendjeze, oharumwa, opvanu okantsi. Mana izo tsongeza rohe tsena, eka ya ruwa kantsi, rungu kanga pvanu wahe. Waangalizi watukufu wa SDN Comores Jina News, LBTV, Light FM de Comores, kudja Comores Media, ana ni mrishili harumwa ze mbwa zo sauti za Jabal FM. Usiku wa leo, ngasi harumwa omdji mtukufu wa La Courneuve, uhusu ze billet mbali na mbali, na inde commission ishuhulihanao ne ze billet za rahisi za usiha harumwa entsi ya Komori. Apvo ngwadjo utekeleza makalima mbali na mbali pvanu, ngamdjo washiya izo wazipanga, wadje warame kwezi marahaba mendji. Namkera namtengeleze zizi zanyu, tezi ngoni ngoni. Namtengeleze bana zili cha, namtengeleze zizi zanyu tezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومحمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, namkera dhirishiliane makaulu yeto ipvunguze mbapvi, mwishile ya hangu kwezi. Watukufu kwezi, rimparani pvanu, hukaya pvaheziwa djimbo, le djimbo lelo rilirenge, ritsambananilo, ritsambananilo harumwa ze ndziya, ili rione ezidjoka maswilaha. Baada ya le djimbo lilo, rileheze handani harumwa omdji wa Saint-Ouen. Rimparani yapvo, ridja rimwambiyani hukaya, pvala wananyasi wa harumwa mdji wahe Farantsa, ikao wa Komori wahamba Comores 10, ndo mdji wa Marseille waha hunu, ili rake hundre shawiri yaho usikitifu waho udziro waha misafara ya hawani. Baada wadja, ze ndrongoo zika nyindji djana hakuu, rizirenge wazirenge. Rohanizo, pvao rohanizo. Rende hata wakati, riwaswili daraja ikao, emakaulu kadjakiri yatsanganya. Rimparani tsena, harumwa eshiwandza, ridingo mparani sha Saint-Ouen tsena. Ili ridje rimwambiyeni ukaya karidja mwambiyani ndrabo, sha henda mbiyo mrieka uwa mruko zaku. Ngarendao. Rende hata ridje rimparani tsena. Sha rione ukaya ngasi wandru wa duhazi hakuu halisi. Mwenyezi Mungu akauririka rahema harumwa entsi inu, haribe harumwa entsi inu, haride harinika wana, wana ikao wandji akili, warenge makamu yokaya, wendese djazini. Mwenyezi Mungu harinike bahati iyo, haritwara wana ikao washindao watekeleza ze wajibu za kimanga, uka ngamdjuwa uka ikatsila nambe arobase ngedjo riski nambe robo. Uka ntsudjuwa usoma. Ne mwana yasoma Ulaya, yazalwa Ulaya, yasoma Ulaya, yapvo ngudjo djuwa amba arobase.fr@gmail.com. Yapvo mwezi adunga yapvo ilo maya. Apvo nge kwezi. Lelo, ririruma, riridi rirumu. Mrirumu nyi mazuki watru. Mrirumu nyi wadjomba hatru. Sha pvatsu lono ukaya, isarwa Sulema ha 30 naya. Apvo ze mbiyo iza zile djihanisi. Riparo wana riwarumu. Wana wamba ukaya, na mahalani mwariruma rende, na mdje izo rabaliya, mdje mwishe izo rabaliya, rambe aa, wandru twaka pvadzima, wadongwa sinzo, na mripare harumwa wariruma. Apvengo wanamba ukaya namprépare, baada ramba ukaya namprépare harumwa riruma. Ridja rimwambiyani uka wana ngwandzo warione. Baada ya wana wandzo warione, holiho ndo siku rilo nuwo unu, no mwezi rilo nuwo unu. Ano ndo siku rilo nuwo unu, no mwezi rilo nuwo unu, ngamdjuao ukaya si wandru maislamu, kapvadjo tsanganya maislamu hama ndani pvanu, arifanye hayasi. Yelazimu randise mahafali, hafali yakao ngadjo tolewayo ni mdzima harumwa le tengo lilo pvanu, ngera ndeno djumwa ya pesa. Ngamtsaho mze ofesi ya Fatiha. الفاتحة. Mwenyezi Mungu ngudjo nika nia ndzima ya mlekeze ze mwizo hatru, alombe tijara ya shahri hama. Harumwa tengwe la kingazidja, au la kikomori, la kimila, si karidjo andisa, pvatsina uka si ramparani, rimweshelani marahaba. Apvenge kwezi, rilekeza dje ripare mtukufu, ndani hanyu, mwananyanyu, mwanashe wanyu, mdjomba haho wasa, mbaba haho wasaya, yalawa harumwa le bavu djitukufu lahe Mbadjini, omdji mnadhwifu wa mdji wa Fumbuni, bwana Yusuf Said. Soma kwezi. Samahani kwezi. Ya Qur'an kwezi. Samahani kwezi. Namtafaka mkera adhiba, mbasuzika na adhiba wazi. Na nisale djumbo la twaifa kwezi. Kwezi, barakallahu fik. Eshionesao daula, nele djimbo la twaifa, ne beramu, ne raisi wa daula. Yo nde mana wandru wakwamba daula. Hayizo kwezi baada ripvitsile djimbo la daula, ngaridjo para ye mtukufu udjo dja asome Qur'an, yadje pvanu, yadje asome kwezi. Mujahidi kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ربك ذو الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya Kur'ani yasomwa pvanu ike shifaa lahatru. Basi rowana, Mwenyezi Mungu yatriye zo ikao ndo rateni ya hudja pvanu, zikamilihe, patsike mdzima harumwa si udjonga madjitso. Mwenyezi Mungu yadjaaliye makiyesi yake mashashi, sha ya hila heni nike ndo hatru ndo heni. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, insha Allah, na bwana Yusufu Said Mrutso faiho yakao she makiyesi nake mashashi. Mwenyezi Mungu yadjaaliye benda heni ndo hatru ndo redjei heni. Kwezi watukufu, baada ya rasomewa ye Kur'an, ngaridjo para ye mwanama bwana Yusuf Saidi, ikao tsi mtekeleze pvanu handani, yadje yapvoshelele tongwe marahaba, falyatafadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kwezi watukufu wahe masiwa ya Komori. Kwezi wazee wahangu, kwezi wanama wandzani wangu, kwezi wadzadze hangu, no wanashe hangu, wa nkundo za minara madjandza ya ina. Hamara ya saya ngamumbushiriyoni ze ntosa zahe maislamu, nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu. Wananyasi walo harumwa omdji wa Marseille, wapveha nida harumwa omdji wa Paris ya ukana ngwatsaho wadje warione, oliho ndeze billet enamna zilo hadju. Wananyani ikao ngwao harumwa omdji wa Paris, warumishi wahatru, warenge shabaha isho, waripara harumwa monano, harumwa omdji wa Sta. Enga rifanyao dje, no wananyasi hudja. Naritrendeze wandru. Wapara mdjomba hangu, zuki wangu, Inspecteur Ahmada, wa Hamada Tabibu, omdjini Fumbuni, na Ntsaweni. Aina. Omdjini Fumbuni na Ntsudjini. Naam, marahaba. Wamba ritrendeye. Wani wandza Ntsaweni hakuwa ukatsi amina wana wailiho. Wamba ritrendeye. Inspecteur Hamada, hamba ukana, ehazi inu, karina ushinda ribaliye, si wananyanyi. Nariparo wana. Ramba djo wandru zatru wa Ikoni na rangarilwa. Wana wadjuha wadja. Nanga mridi nredjei. Haini mwana utsi pvanu naredjei tsena djangaro wananya ba ngamono la tabu yanu. Wanu ndo wana hatru kwezi. Haizo wana wanu. Wende wafanya hazi. Waredjei waripara. Warambiya ukana ngarandzo rimoneni. Rimoniseni ze hazi rafanya. Ezidjo ubaki yapvo kwezi bo watukufu. Izo za hanyu. Nyi ndo mdjuwao, izo mdjo urenda. Sha, wana wamba ngwandzo warione, waronise ze hazi wafanya. Apvo ngo wana wanu, ne komisio iyo, wanambia nimbesheleni marahaba, apvo ikao mwanika o utukufu wa utrendea ze ndrongoo zinu, mdjuwa ukana mza wana. Wanambia nimbesheni marahaba ya pvili ya ukana mdru ye paro etsitso henda. Na engeri karidjuwa ukana ngaridjoka hwenda hata rishiliye omwango wa undjia harumwa esali inu, ridjoka rirenge nkuhana pvanu, na mrisamihi wabari mwambieni mtsahe samaha upande uwo kwezi. Apvo nge kwezi. Ehadisi inu, ehadisi yaheze billet inu kwezi bo watukufu. Inu tsi hadisi yahatru si Wangazidja, ele kalima ilo narilisihe. Inu hadisi yaho Wakomori, ho ujimlifu wahao. Hauka Wakomori kamili ngwarenga oze avion. Inu hadisi yahatru sontsi pia, karidja kantsi pvanu kingazidja, sha rikantsi pvanu kikomori, yapvo haini mdru ngena sensibilité yahe nge lazimu rirespecte, ili yo mwendo unu, ili ye mbwana inu idjo waswili. Haini mwana, ikao ngudjo shinda asaidiye wananya, Ngudjo hundre nafasi, ba ishe katsini yo na itsahe, na djangaro wananya, hauka pvanu mbwana inu tsi leo bahi, sha pvanu nana maudu nano ushawo, nge lazima mbwana inu ikazane hata ze biye zinu ziwaswilo pvanu ikao, ndo radjomba Mnyezi Mungu zikaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran. Watukufu, woka pvanu mbasuzi ya tsobe. She ndingo pvasuwa, ika one mbasuzi ngupvasuwa nayi, etso ndo amba djo pvasuwa. Ngena mkubali, mkubali kati kati yo. Ika ulazimu iketsi para, e mwanama wahe waadhi, hadja pvanu kwezi bwana Twahir, hadja tolo waadhi, kabla. Simujani kaya tukubali kati bewa. Yeka Islamu, eriya he ndo kubali ze swama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين، أما بعد. Kwezi tengo djitukufu, ngamwandiso amba ukaya سلوك الأمر أفضل من سلوك الأدب. Tsihimisiwa La Courneuve, usoni mwa mafundi, odjidji na fundi Hassan, ntowe mawaidha. Ngamdjo unipva bayi hararangi yo. Woyaka eza ritsanganya pvanu inu ibada, ambese nindjiyo harumwa ibada inu, no ntsamba ngamdjo uswaliye, o mswala fundi Hasani ya uswaliya opvanu kwezi. Kwezi watukufu, mwonesiwa esha ritsanganya pvanu. Usiku zuki wangu, mze wangu yaonesa pvanu kawa Marseille wawapara na wawapara. Wadja tsanganyiha Marseille na Paris bahi. Sha wapara zintsanantsa zahe ntsi inu na Lyon, na Nice, na kadha wa kadha wakao pvanu pvanu. Randise mahadisi yanu pvadzima. Bila shaka, ihandani wahanyisa ze ndziya, sha wende ho riredjeyi, wariredjeyi no wana wanu, ridjali wafikiana ya uka ze mbiyo zinu na wazende kwezi. Apvenge ngarishukuriyao wana na hama nde namna yazamba pvanu. Na wadje zaidi watsanganyihe no wananyao, ba ze ndrongoo ngazidjo henda haraka, na ngazidjoka na faida zaidi. Hauka hama nde namna mdungo hambe kingazidja akili hanyisizwa hidza. Kwezi tengo djitukufu. Tsambeza ritsanganya pvanu kwezi inu ibada, uka ridja rende ze mbiyo zaho wa Komori, ho ujimlifu wahao, ha usahilisha ye maesha, randzi yaho wana hatru, hata ze maiti zahatru kwezi. Apvo nge yapvo zindrongoo ikao ikabidi zihafilishiwa nena raya, haina pvanu aliyo, ra pvanu ntsi dju, ra Komori. Ama izo zontsi piya kwezi, ngebidi yo eke ngarifanyao hama nde namna mtrume yafanya wakati yakawona ze mbwana zahahe. Hauka ze ndrongoo izo hazifanya ha upvadzima. Makafiri wakamba, ali sheyi maislamu wontsi watsotsanganya pvadzima, ye mbwana eka ndzima. Hawaswili no kwadjaka wendji kwezi. Apvo nge sirilo oharumwa emidji mbali na mbali iho, izo radjo ziutadjia haku, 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 hususwan harumwa le djidji la Paro, kapitali ikao zeno ngopia ngari zindo pvanu. Ngasina wazee watukufu, wenye mila, ngasina mazuki watru, masampanga, wazidjuwao, ngasina wanashe watru, ikao ustaarabu urenge yapvo hata mdjo hondro wana no wadjuhu. Ze ndrongoo izo zitsanganyiha pvanu. Apvenge kidjaka ubidi, pvapare hanyefa, itsoko yontsi, ze ndrongoo zinu zike kaziwaswili. Ama, emna mushkili radja rimonao, tsiparwa pvanu, tsina mifumo pvanu, tsiha hunu, sha ho hudja, tsidja, harumwa ikarendwadji, sha wa Komori, ikawe mbwana, nde inu iyo, nde yatsekeleziwa. Nde ndo tsasi riwaswili pvanu, ridja, embwana uyo ezitsungo hamwanda zila wizo, zitswandisa pvala randisa, hunu tsasi, nda pvala randisa pvapvo, ridja, opvanu nda pvanu. Apvo nge kwezi, narikubaliane ya ukaya, upvadzima hatru harumwa ze bwana zinu, ndo zidjo waswili. Apvo nge namrenge ze dhwamana zahanyu bo wazee, haina mushkili udjo uka pvanu, udjo utsongeza pvake, uhatilifiana, pvake mwafikiano waho wandru wontsi, ono, ndatsi, hatilifiane, narifanye hata ze ndrongoo izo ziparihanihe, zendelee. Ridjuwe ukaya, wadzadze hatru wadjuwe ukaya. Wi, wao wahurenga ze dhwamana zahao. Sha lazima wazirenge pvadzima nasi. Lazima wazirenge pvadzima no wababa hao, wazirenge pvadzima no wadjomba hao, wazirenge pvadzima no wananya hao, udjo waswili wandru hao. Apvo nge, hoimilia, wandru washe hatru, wadzadze hatru, no wanashe hatru, wendeze mbio zinu, wonasi, yapvo nge bidi wadjau mwafikiano na mastehi kwezi. Apvo nge ntsike mle hata sha ndo wonesa ze nukta izo ya ukaya, zindru rifanyao zinu, inu tsi siasa, inu tsi ada, inu, sha inu ibada ndiyo rifanyao pvanu. Ne ibada inu, ngetsaho pvadzima, hauka upvanu randzo rende ho pvadzima ya hentsi kamili. Pvapvi ndjo hendjeza pvanu, sha ya kistaarabu, ndo ukaya, ngedjo humkiniya Monsieur Inspecteur Ramada, rihondrane na mviyo, ne ntsanu hunu zidjo uridjusa pvanu hwenda. Sha karina udjuwa raihentsa mviyo, Komori, pvatsina ukaya, owenye ntsi iyo, wakubali ukaya mviyo yo yahentsi. Apvo nge, narido fikiri ze mbili zo zontsi mbitwalayi. Ya raru, ndo ukaya rihashirishe wa Komori. Walo Komori. Waelewe ya ukaya ze mbwana zinu, ezindji zinu zahao. Pvanu eka ridja ze 2000 euros izo, ridja ripvunguziwa 800 euros, ze 800 euros izo karitswenda nizo pvahanu, tsondo balari wapveshe, izaswilishe. Apvo nge, ha ufupvi, ngamkazo yapvo ntsike mle ba wakati ngo mshashi, na ngamdjo samihilwa eka pvona dja pvanu tsitekeleza zatsudjiba wandru, zo tsi ndizo nambwa ndje nambe, yeka zidjando yo ndezi ya Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba kwezi. Kwezi, harumwa ze ntrosa zahatru, ngamdjo amba mna suala mdjina mtiti. Woka pvanu msisi, tsina mnanyama. Nigene kenga mrongo mnanyama yo hangu kamide msisi. Pvanu rilio pvanu, ndo pvanu mbadu ngo hulemba paka. Karanti ritsukena mbwiri mri ya isa pvanu yadjo ulemba paka ya roha. Ndo kama pvanu ngeri mtabishani, keka made mwafanya ze kursi zahanyu. Kwezi ibadiya, reshe hutuba ye mwananyasi Twahir, kamdjoka ye masiwa ya Komori, yapangiha ha zisiwa zine. She dzima, shiuziwa, wadjo ulipve mapesa iyo. Apvasa inu, ngarengwe she dzima, ritopare mwanamshe hatru mdzima, ikao hala harumwa shisiwa sha Mwali, Siti Dhwarfa, yadje pvanu kwezi, yedjo rengo mrongoza apvasa inu, haudunga izo ikao ndo randisa, ili mumwono pvanu ikao yadjoka. Tafadhali mwanamshe hatru. Kwezi watukufu, wajamilifu, zitengwe mahudhuria pvanu. Kwezi wabatru, na iwamatru, na iwananyatru, watukufu, mwahudhuria pvanu, wana watru, madjisa marengweni, na iwandru washe, warahafu, mwakentsi trengweni pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na mumtosoni, itrengwe mwahudhuria pvanu, hazi ntosa za shiislamu. Tsihimili pvanu hali dzina la mwana ikao Mkomori apvuha harimwa ishisiwa sha Djumbe Fatima. Ndrongoo zinu neka rihiriwa haina pvahanu iheri iliyo wasi udja, haudja, upvinga msanda watru rike pvwamwedja na wanyu. Za handani ngerombeyao, ike iwana wanu ikao watrikiswa umdzo unu, Mungu nadjaanliye umdzo unu uripvingiye marunda mema. Ngamumio ya Rabbal Alamina, eka zizo zawatowa zahusiana na zibiye zinu, Mungu nadjaanliye wapare manufaa ya uka amba zibiye zinu zishuke. Amwengezo mwa pvande mwedja, haumia ya Rabbal Alamina, neheka rende tarivuku, ruwaswili wananu wadja ne marumba, msidu wale amba shisiwa sha Mwali wadjaone, ngeshina uhutajifu sha hanyu litrengwe linu rilo pvanu, mana wasi ngerina mbwana maorde zinu rilio nazo wa Mwali, ngerina taabu ilio ndziro, karisasa wana iwa Ndzuwani. Mana iwa Ndzuwani wadjau, ngwana mwaesa fasili za wandra zao Ndzuwani, mana neka wangia Maore ngwadjua wandra zao Ndzuwani. Eka wangia Dar es Salaam, tsisijua mkini ngomna maelezo zaidi mudjuao, ngwana ndzio idjua iwa pvingi Dar es Salaam wandre Ndzuwani. Wasi Mwali, neka ruwaswili Maore, ngerendao, rilawa, rende Ndzuwani. Après razunguwe rende Mwali. Rahenda Ngazidja, Mwanakambwa, waswenda tarisia, amba renge sikwasa kwasa rende Mwali. Pvapvo ngamumioni, trengwe nilo pvanu, namna leo rafanya zinu, ha ijumhuri ya Komori, ha urengeleza ndrongoo za shikomori, muna hane mwana mumwali osi, be wami stidhwafa, tsileme urenga ikwasa kwasa, na mumbushureni tsumu ya hairi, insha Allahu taala biidhni karim, Mwenyezi Mungu nadjaanliye, riwaswili mirabani hatru, ha salama, na heri, na imani, na amani, Komori, nguna itukuze ya Rabbal Alamina, wana watru dhwamana de wanyu. Barakallahu fika, wa marahaba mwanamshe hatru. Kwezi le fuvu la mdrumshe harumwa entsi inu, ngilo ipandamana. Yapvo kapvatsi wakati ritsanganya pvadzima, ruduwaze mdrumshe, pvanu rudjuwa humziya ndo kakana udjo ra salamu, eka karidja ra salamu. Kadjo ra salamu, ngari salamu. Haizo kwezi, karitupare mwanamshe hatru, Zainaba Sheha, Shayewa, adje arenge umrongozi, aheleza wananya, na wanaume hahe, na wajomba hahe, na wandru hahe, zo hale nizo, za hususi mze. Mwana waho mdji wa Mvuni, tola vous laissez nous répéter trois fois, Mvuni Baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wazee wahangu, heze daraja zahanyu zontsi pia, wandru wahangu, wanaume wahangu, nano wana hauka wontsi wa pvanu, wadzadze watukufu, mwambao na urenda harumwa ye masiwa ya Komori, hapvo nyontsi mdjihundrao harumwa ye salle inu, wo usiku wa leo inu. Na mkeradhi, ba mbe ze Mwarabu, hamba ukaya mdru kado shukuri weza mpasa. Sha na mkeradhi wo usiku wa leo inu, nimshukuriyeni, heze ngao nyi tukufu, mwazidjusa hanyu nyontsi pia, ili mdje mtukuze o wandru wa mparani pvanu, ha hudja munishiwa eze ndrongoo o wana hanyu wazifanya. Kwezi watukufu wa masiwa. Le 20 novembre mparwa Saint-Ouen, ili mwende mwaoneshiwa ze ndrongoo zilio zalaya harumwa she isiwa sha Tani, na ndo mdjini Marseille. Mhudhuria ha windji, hauka ngamwonao hama nde hali mriwonao pvanu, si nde she ikayo ikao rimparani, mwahadja le 20 novembre. Ezikayo kwezi tengwe djitukufu, kazitsi zili hunu Paris. She ikayo ngisho idzima. Haukaya ngarendo mwana ndzima, eze billet za urahisi za hendo masiwani. Apvo nge apvo, pvoka pvado kaya wandru, radjo djarambe ukaya, ngasi ma adversaire. Haukaya ma adversaire rilo nao ndo henda mbio hata ye mwana mkomori, yahundre billet za urahisi, yapashiye hwenda ho masiwani. Haizo, ridja ripara hakuu owana hatru wadjuwao ndrongoo za ustaarabu wadje wafanye ye hazi iyo, haukaya ngamdjuwao uka sisi wadzadze hawo au si wananyao, esha hatru ndo uhima ripare. Hauka ukaya mkomori, ena mndru ngukubalizo adjuwao, ambe se ntsi yahatru idjo ka ngiyo ndjema, sontsi pia ridjo waswili pvahanu, eka hena mndru katsitsuandza keshefu wa ndrongoo yatsozidjuwa. Apvo ngeye, owana hatru wawo ha bahati mbi, kwadjashinda wadjibu wo mparo wo hakuu. Sha owananyao ikao wadjibu wo mparo, mwaonao nusu yahawo ho mezani hunu, wadja na wafanya hazi, hazi ikao nge lazimu yo wadje wamoneseni yo nyi wa Komori, haukaya ngamshodjo do riredjeyi, esha rihimisa, esha ridjusa, billet za urahisi, sha tsi ukaya ridje ritortureana si wa Komori, hau ridje riharceleana. Apvo ngeye, hama nde hali mwonao, le bundjilio la lelo inu, ngamdjwamba lisa lifanyishiha. Nyi mwadja pvanu lelo inu, mkaudja mshuhudiye, sha le bundjilio mliwono lisa lifanyishiha, harumwa réseaux sociaux. Kwezi watukufu. Hama nde hali ridjulanao hasontsi pia, ngamdjuwa ukaya ye adui ya mkomori, hawu ye adui yahe Komori, ndo wa Komori wao. Hauka mwono, yapvo wana waripara wadje warinike heri. Mwono le bavu lirengwa ili, amba uka mkomori, tsende hundrana na heri, sha kayiri, mbese ri hundrana na shari. Mngu ngudjo ripvana shari. Mngu ngudjo ripvana shari na ndrongoo mbi. Apvo ngeye, owana hatru wao ngwao pvanu, wadjo hudja wamtekelezizeni ze ndrongoo wazifanya, hata zidje rihundro suku ya lelo. Hauka ngamdjuwao ukaya, upvuwa nawili ya gari hula Komori harumwa ye magari yahatru, yo tsi facile. Idjuze rende ndiyo, ritsahe avion, ripvuwe billet za avion. Izo, zo kazitsofanyiha mezi mitsanu hwenda mezi mirandaru, sha iyo ngandzo wakati, wala ritsidorenga mifano kaya, pvala Senegali wafanye hali ila. Haki. Pvala Maurice wafanye hali ila. Swadakta. Pvala Seychelles. Emdiwaza ukawa wahena warunga una ye kompanyi yao. Yapvo lazima zende hali. Sha sisi wa Komori, karitsina hata itswa pindo. Apvo nge lazima ridonda ha taratibu, ze ndrongoo zende ha wastwa. Haukaya mwenda hamba pvitsirewe, no bora rihundre zo ritsahao. Sha, enga ridjo hamba, opvoko wo, abeseye, ema pompiers pyromanes wadja mo mahala hontsi pia, ngwendo mbio, wariminye mabavu, wariminye midji, hata leo wariminye yentsi. Almuradi, owandru wao, wadjifanya uka ngwandzo wadota mndro, no wapara wende wauzime, omsafara wa leo kona undjia bahi wadje wapara wende wauzime. Hauka owana hatru, owana hatru, wadjoshinda waritsashe shawiri, nana uparo wabaki, wadje wawingariye, wendeleye, hata rihundre shawiri si wa Komori, kwezi watukufu. Ngamdjo karadhi nyi wazee wahangu, nano wadzadze wahe mila na ntsi hauka mwono katswa mpia ngwao pvanu. Nitriye nguvu hauka ngapvo suala ikao ilazimu like la mwiso. Bahi le suala ilo lirengwa lifanywa nde la mwando. Ndalinu rambao nde blocus nane mila na ntsi. Apvo nge ngamdjo mtsahani radhi rendelee mbapvi. Haukaya hama nde heli rishao makati ya mwiso yanu. Ngarishiyao eza mbishi hawo, ya ukaya wandru washe, pvarengwa miharuma wakaziwa, na kofia. Kwezi watukufu, apvaha ino pvanu nahima pvanu, ambesa mdjorenga funvu dzima nami. Amfikiri ngamwonao mharuma na ukaza unu wa Sahare na Subaiya. Haukaya ngamfikiri holiho ridja harumwa emila nantsi, kanzu ya bilkidji na ya hudhurungi na kofia na mharuma, zo henda zo na Sahare na Subaiya. Apvo ngeye, amdjo mwambiani ukaya, ye kiemba mnionao nio pvanu, nane Sahare inu. Zinu, zikaziwazo, randzi nde madhwamana wahe masiwa ya Komori, nidje pvanu ndje ndrongole Komori. Zikaurudi nikaziwazo nkado ya pvili, zipvehwa harumwa sinia. Zirudi zidja, nizihundru harumwa ze kasha zaho wariza. Apvo nga usiku wa leo inu kwezi watukufu na mkeradhi, rimwambiani ukaya pvo mbeke djala zale itswani, yekale omdru hama ndami, hahimi, harenge micro, yarongole Komori, hauka tsirongolea mdjo irongolea, ngamwirongoleo. Yapvo nge kwezi motenge kutukufu. Iyo ngubu nakahandza nidjiye. Hauka sisi wasaya, ritsuwe iholalani horendao. Iriha ridjuwa wezo randzao. Yapvo nge kwezi, ngamdjo enda no kaza ya pvwaro makalima hangu. Ya umwambiani uka wana hatru wa technique, wadjo hudja, wamwelezeni ze habari, na uhombea dua ya ukaya, o wananyasi wadjihundrao, harumwa she isiwa sha Maore, Mngu na wahafadhwi, yawanike ze nvuu, wastahamilie, Mnyezi Mngu yawanusuru, insha Allahu, wa ma ala rasul illa al balagh. Marahaba kwezi. Eshezo mwana mswatu ya rambia. Mwana mwana mtoka. Ika harumwa trongo lahe mila kwezi. Yoka haki. Kwa kuhemana henya tsapusa mbele. Rambi sa karongo tinya tsapusa. Shesha mpande zipi. Apvasa inu la mdjoka ya, le tengwe la djapvanu lidjane na wana hatru. Ikao, namsema mkwezi korongo. Le tengwe la djapvanu libalo wana, ikao ndo wasaluwa harumwa entsi inu. Apvo wana wadjalo harumwa entsi inu, washawe makaudu. Na wo ndo warisoma we kizungu. Itsongeza sisi mhuro wanayi, ndo ambira bo papa, merde, amba merci mon fils. Kana mndru alapiziwa kwa konkiza kizungu. Apvenge ngatupara, e mwana mshe hatru. Yalawa harumwa le bafu la Hamahani. Ho mdjini Hedjani. Ani ushangama, yadjarenge hutuba ya kizungu, ilo wana welewe. Izo rambao pvanu, washelewa amba papa, qu'est-ce qu'il a dit ? Shaya wandru mahangu, no wababa hangu, wamba ngandzo ndrongowe shizungu. Na pvanu mimi shiliya haku haku, wanizaya, wandoya. Je remercie la communauté comorienne d'être nombreux et nombreuses ici. Je salue votre présence ici. Ma présence, elle est plutôt technique, mais je ne suis pas technicienne. Elle est technique parce que on m'a choisi d'accompagner les jeunes en tant que mère, juste en tant que mère, les soutenir dans le travail qu'ils se sont engagés. Je suis nouvelle dans ce mouvement, je suis pas nouvelle dans le mouvement de l'aviation. Parce que on a déjà commencé depuis 2007, avant même qu'il y ait eu le drame. Beaucoup se rappelleront qu'on avait crié parce qu'en 2007 déjà, les billets avaient dépassé des limites. On avait fait des manifestations qui sont allées depuis la République jusqu'à Nation, la Bastille jusqu'à la... Merci. Tu es ma mémoire. Donc, je suis nouvelle dans ce mouvement. Aujourd'hui, je suis pas nouvelle dans ce combat. Ma présence ici, c'est d'abord remercier les jeunes que j'ai rejoints en décembre, début décembre, et qui ont travaillé, mais vraiment un travail formidable, et qui ont montré que l'avenir des Comores est dans leurs mains. Ma présence ici, c'est pour vous dire merci. Merci aux aînés, aux papas, aux tontons, d'avoir compris que l'avenir des Comores, il est dans les mains des jeunes. Ma présence ici, c'est de vous dire, vous les jeunes, on a besoin de vous. Vous avez besoin de vous-même. Les Comores ont besoin de vous. Ce n'est pas de la politique. C'est une nécessité. Parce qu'aujourd'hui, on est là, nous les anciens, on essaye de se battre. Mais vous, la jeunesse, vous allez faire quoi demain si je meurs ? Toi, mon fils, tu vas faire quoi demain ? Si les billets sont si chers, comment tu vas faire ? Tu vas te ruiner comme moi je me ruine pour marier ton oncle ? Ça veut dire que le combat continue, le problème se répète. Donc j'appelle les jeunes à rejoindre cette équipe. Je remercie les jeunes qui ont travaillé et qui ont des très bons résultats, je vous assure. Mais je voudrais juste rappeler une chose. On parle de l'aviation, des vols, de l'aéronautique. Moi, je rappelle juste certains mots que j'entends dans les médias, dans les réseaux sociaux, sur les compagnies qu'on a rencontrées, des charters, des billets qu'on peut avoir et ne pas revenir. Je rappelle juste que quand je prends un train pour aller à Marseille, j'ai plusieurs choix. Soit je prends un Ouigo, je ne peux pas modifier, je ne peux pas le changer. Quand je prends un intermédiaire, je peux modifier sur certaines conditions. Mais si je veux un billet ouvert, ben, je mets le prix. Ça, c'est une chose. Je rappelle aussi que quand je vais partir à Marseille, toujours je parle de notre ville comorienne de France, si je prends le billet en septembre pour partir en janvier, je l'ai beaucoup moins cher. Si je le prends en janvier pour partir en janvier, ben, je paye le prix. Je vous remercie et je vous souhaite une bonne journée. Merci. Merci de votre discours. Watukufu, ngarendao ritsindeleyao mwiso wahe mahadisi, amma pvasa inu ngaridjo para mwananyasi mdzima, Ben Issa, yarenge 5 minutes. Radjiba. Kwezi watukufu ya comité technique, ambese wa jitrompe, sha mi ntsa jitrompe. Tsisomo ezafanya pvanu. Apvenge kwezi ngaridjo para emana pvasa inu radjiba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا شريك له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Wazee wahangu watukufu, wadzadze hangu, wanashe hangu, mashababi, mabani hangu, tsina uka mle harumwa mahadisi yanu, hauka umuhimu, owindji wahanyu, niwishiya ze fikira zahangu, niko uzamba haina masihu, eka tsilile peka tsikura, tsihundro wakati ngamba. Amma usiku wa leo inu, tsika udja nipvehe message muhimu pvanu, ha adabu na mastehi, ha adabu na mastehi, ha adabu na mastehi, usoni mwa wazee wahangu. Ngamdjibiwa pvo yakaye makaimu wahe notabilité ya Komori walio Paris, nusu yahawo ngwao pvanu. Ngamdjibiwa pvo yaka wadjomba hangu na mazuki wangu, waritrendeya harumwa mabango ya mila ngwao pvanu. Ngamdjibiwa pvo yaka ngapvo mabani hangu na wanashe hangu, mashababi na wadzadze hangu walio trengweni pvanu. Ze message zangu mbili. Wazee wahangu ngamhutajiwa. Ni uzamba, dingoni mwa udo, leo ngami usoni mwa ze wadjini tukufu zahanyu, ngamrudi wapvo nizambe. Upvahanu, mwarandisiza, mwarenge mitsango yaka Farantsa, mwadjisacrifier, mwarisomesa hata rawaswili pvanu. Kaitsi budi, mrudi wapvo tsena mdje mribaye mfiya, urahisa rawaswili. Sha tsumeza mwaka utsaha ridje pvanu, rende rashindane ni mabani hatru walo ne mashirika, Kenya Airways na Ethiopian hako mabani hatru ndo walo ne mashirika yao, rende rahadisi sinawo, hauka elugha yahawo, kamna uyelewa, wo ndami, wo adjibu, wo aniami, si nde ridjo ulelewa elugha yahawo. Yapvo namribuliye rende rahadisi sinawo, riredjeyi mke ngazi zahatru ho dingoni, haina wakati ridjoka muhutajiani, mdini. Namkerazi wazee wahangu. Pvanu, karitsumana nanyi, karitsushindana nanyi, hauka ye mila si uyandza, mi lo pvanu mi mwana wa mila, mwana wa ada, nunga mdjo ifanya. Ndjadjo renga biye nende Komori, naloze nashangire mdjomba wangu Shandraru, nashangire mdjomba wangu Babali, nidje pvanu ndje nimposhewo. Sha, esha tsongeza sisi, ritabihawo, nde namna nyinyi mribaliyawo. Na ika karidja mwambiyani ke namna mribaliyawo yo karitsudjibiwa, kapvatsi mdru udjo dja mwambiyani, ngamdjo henda mwambilwa ni mdru mradjina, halafu mdjonele nayi. Apvo ngiyo wadjibu ufukoni munu rimwambiyeni ya ukana, nambuliye wana hatru. Mwawazaya pvanu. Si wana hanyu rangu hula radja pvanu. Rielewa we duniya, mwabuliye wafanye hazi. Na haina ulo na mwana hondani, namwambiye yadja uka owindjini wa hanyu karitsudjihadaya, sha tsongeza watso hudja, nde hauka haina wakati wandza wa avance, haina wakati wandza wende usoni, ngapvatso ngo ubuha mze hakazo mharuma amba kana no, tsi nde helilu. Na pvala hasa hafanya ze taratibu zahe piya hawaswili. Nambuliye wana wanu. Namwambiye wana hanyu wadje warangariye, wangariye mashababi wafanye hazi. Haina zitsoka ukaya. Itaura muda masaini. Ngaridjo ugabili. Haina mze, mdzima ndanyi. Udjo handza trini wana hatru wanu djido. Watsi waswili pvanu randzo uri waswili, ngaridjo wagabili si wababufu, haina fumo lidjo usekulwa, ngalidjo urirema randzi ngeni wawaswili. Iyo nde message ya handani. Ye message ya pvili ya mwandzani kaze kifu. Ngamwandzo mkubali ndrongo ndzima ya ukana mashirika yaliyo harumwa entsi yalu ya avion, yanu mashirika ikao mhuu wahawo, c'est le business, c'est l'argent. Haina pvanu wadjo kandza warenge mapesa, ngwadjo ufanya haina namna ufanya. Si karitsina shirika. Karina udjuwa ribude Ethiopian Airlines, hau Kenya Airways, hau Air Austral, hau kari wabude ya Ethiopian Airlines, ngena 130 destinations sur 80 pays. Harumwa 130 iyo, ngasi, si, bese ngapvala si ngasi harumwa 129 ou 128. Eka wamba kwatsuenda Komori, karitsi, kwatsina wadjo perdre. Hauka, eka wa perdre, ukaina ushiliya 0,5%, emba hindru wadjo perdre, eka waziya, wamba kabisa ni karitsuenda Komori. Yapvo ema perdre ndasi. Idjoka uwe kabo, idjoka bidi yapvo hindri. Keitsubidi wase mindru ntsini, no keitsubidi wabude. Yapvo, idjo ungapvo, yao mahadisi ganyanganya. Wahundre, rihundre, watsile hasara, ritsile hasara. Sha eka ngarandzo rifanye bras de fer na sine mashirika yao. Amini ya ukana, ye bahati yindji, si wa Komori, nde ridjo uperdre. Apvo nge, wazee wahangu watukufu, wanama watukufu, narelewe ya ukana, harumwa entsi inu, eshiri sanganyao, shona thamani yindji hama eshiri tsambazao. Ngarihundranao harumwa ze shuhuli zahatru, ngarihundranao harumwa ze nyafati, ngarihundranao harumwa ze shuhuli, mwa mikontsi ya mdji, ye mikontsi ya bavu, ye mikontsi ya ntsi. Bana ni upya ngarihundranao. Opvahanu pvadzima ritsohundrana ne siasa bahi. Yapvo ndo pvahanu ritsohundrana, uka haina mndru ngena dini yahe. Leo ridja pvanu ha suala lahe Komori. Bahi katsi dandzana ngalo wanama walo pvanu pia. Ngamono wandru wa siasa ya Mwinyi Baraka, amono wa Sambi, amono wa Kiki, ngamono wa Azali. Ani, ritsanganya pvanu pia hauka, shinu nde shiritsanganyao, wazee wahangu, wadzadze hangu, nda shinu. Eshiritsambazao, yao mafitsi. Yao mafitsi, bahi mtiti ritsambazao, itsike ajali, mwa toute une communauté, harumwa entsi rilo nyu. Apvo nge, wananyasi, kauli mwafanya hazi inu, mdjoka udja mwi exposer pvanu, ngarenga wahadi pvanu. Mimi, na haina udjoka unandza. Ena haina udjoka uelewa ye falsafa inu. Ngarenga wahadi pvanu uka ngamdjo endelea ze hazi. Haina lidjo usekulwa, ngalidjo unrema mi na Hamada Mbaye, harumwa ze Facebook randzi, ngeli mwaswilini. Haina mdjo usekuliwa, ngaridjo riparise randzi, ngeli mwaswilini. Hauka ri amini ya ukana, msomo ngamdjuwao ze ndrongo zinu. Iza ubabufu, mze wahangu, utsidja hamba ka ngondjo buhari ba kuno shida ndrongo za ubabufu, nrentsi mimi ni babu. Iza mila, ntsina hudja haka ntsuzidjuwa, mdru hubulia wewe wambe. Apvo nge za aviation, na mzidumie, watoto wanu, wafanye hazi yahao, wadje wadorambia, eka, e hazi rafanya, nda pvanu, rwaswili hata pvanu. Nonga, pvo hauka za kifu, ngamumparoni. Uka baishe ngamdjo wana wadjeni, wazungu, Warabu, watsidje tsindwa djina, wadjo ushinda warisaidia mwe suala linu, na mwapare. Ba isho wamba wandza walipvwa, eka ngari amini uka washinda wafanye hazi, ngamdjo enda mwavundze mitsundji yahanyu, mrenge ze mali djeri walipve, hauka izo ndizo randzao harumwa entsi inu, eshi ritsanganyao na shi ritsanganye, eshi ritsambazao yo nde siasa ya umafitsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Barakallahu, Sheikh Ibrahim Mwana. Karubishile marahaba bo mwana, Mwenyezi Mungu namnike akili ho djumwa yo loni yo. Uritsanganye, urambe ndjema, hama ndizo wamba pvanu, ubisho marahaba. Kwezi watukufu, kena mwanadamu ulo pvanu, narenge note. Narenge note, uka pvwakapvo comité technique. Ikao ikwafewa ne mwana hatru, iplafonewa ne inspecteur Amada. Apvasa ngariparao, upvanu pvalo ndjizi, yadje yamoneseni, izo yafanya mzishao zirepetewa pvanu, hena mndru yadja pvanu, na yazione, mndru narenge note, na kubale zambwao, yarentsi zitsohamba. Tafadhali mwana hatru Adjibu, urenge ze micro. Allô, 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 c'est bon ? Ouais, nickel. Ok. Salam alaikum. Tsambula nifanye présentation shingereza, ya hona préparé, no ezo nda, ngadjo na shifarantsa, no de hali lo djo nifanye shikomori au shingereza, salam lo kaya, wanama walo, harumwa ze ntsa za Ifarantsa, ngwandzao wanikiwa présentation ya kifarantsa, ezi hazi rafanya. Donc, bonjour à toutes et à tous. Merci d'avoir répondu présent à notre appel. Pour information, si vous vous souvenez bien, on s'était rencontrés le 20 novembre, exactement, à la salle de Saint-Ouen. Pourquoi ? Parce qu'il y a nos mamans sur Marseille et sur les régions de France qui nous ont dit : « Ah, c'est abusé, les prix sont excessivement chers. » Et pour ça, il nous faut trouver une solution, donc à vous de bosser. Donc on s'est rencontrés le 20 novembre pour déjà lancer le mouvement. On s'est donné un nom. Le nom, c'est le Collectif des Voyageurs des Îles Comores. C'est comme ça on s'est appelé. Et il y a eu une réunion qui a eu lieu au mois de décembre. Je crois que c'est le 4 décembre exactement. Bon, on verra dans la présentation, je vous donnerai plus de détails. Donc c'est ce qui a lancé le mouvement. Ensuite, pour le déroulé de la présentation, donc il y aura effectivement la petite introduction. On regardera, ben, les propositions qui ont été présentées suite à la réunion du 20 novembre. C'est bon ? Vous pouvez vous décaler un peu, là, je vous remercie. Ouais, bon, ah. Ok. Donc, après l'introduction, donc, on parlera des propositions qui ont été présentées par la communauté lors de la réunion. Ensuite, on fera un petit statut, les actions, conclusions et une session questions-réponses. Donc, toutes les questions que vous allez pouvoir avoir, soit on y répondra durant la présentation, ou soit à la fin de la session, d'accord ? Donc, gardez vos questions, notez-les et essayez de vous en souvenir, et on verra ça à la fin. Donc, comme l'a dit Ben Issa, voilà, on n'est pas nombreux. Hein, en filigrane, on n'est pas nombreux. Et la communauté comorienne, par rapport à d'autres pays, on n'est pas beaucoup. Donc, le seul moyen d'y arriver, que vous le vouliez ou non, il faut qu'on soit tous ensemble. Il faut qu'il y ait une cohésion afin d'y arriver. Sinon, quand vous regardez la population française, ils sont plus de 60 millions. Et dans les autres pays, comme les US et d'autres, ils sont plus de 300 millions. Donc, nous, quand on regarde les Comores, on est à peu près 1 million. Donc, quand on veut comparer, on n'est pas beaucoup. Et aujourd'hui, ce qui nous permettra d'y arriver, c'est vraiment la cohésion. Et quand on dit on fait, il faut qu'on se suive et qu'on y aille tous ensemble. Donc, si vous vous souvenez, donc là, il y a eu une réunion le 4 décembre à Saint-Ouen, suite à celle du 20 novembre. Donc, il y a eu un appel. On a dit, voilà, tous les jeunes, toutes les personnes qui sont intéressées, qui veulent avancer sur le sujet, venez, venez, on discute, on essaie de mettre en place quelque chose. Donc, durant cette réunion, il y a eu pas mal de propositions qui ont été faites. Donc, les propositions, je vais vous les lister et on les verra ensemble. La première proposition, c'était effectivement, puisqu'il y avait des techniciens dans l'équipe, ils ont dit, voilà, aujourd'hui, le moyen ou l'un des moyens d'avoir des billets pas chers, il faut qu'on achète du volume. Il faut qu'on soit nombreux, que peut-être certains d'entre vous connaissent Groupon. Donc aujourd'hui, le fait d'acheter des billets en groupe ou à plusieurs, ça permet d'avoir des prix préférentiels. La deuxième chose, j'ai appris ça aussi durant les réunions techniques, qu'il existait des billets de places communautaires. Donc pour les îles qui sont isolées, il est possible d'avoir ce qu'on appelle des places communautaires. L'une des propositions qui a été présentée, c'était il fallait absolument rencontrer les compagnies aériennes, en l'occurrence Ethiopian, Kenya Airways et les autres. Il fallait les rencontrer pour discuter avec elles, pour déjà avoir un début d'explication et voir quelles étaient les alternatives possibles d'un point de vue commercial. Ensuite, il y avait, ben, dans les propositions qui ont été mises en avant, c'était, ben, à l'échelle du gouvernement, qu'est-ce que pouvait faire le gouvernement comorien ou même le gouvernement français, qu'est-ce qu'il pouvait faire par rapport à tout ça ? Il y avait aussi l'ouverture d'une agence commerciale, une agence de voyage comorienne. Et ensuite, quels étaient les leviers qu'on pouvait utiliser, à savoir l'envoi de colis ou l'envoi de, voilà, quels étaient les services complémentaires qui étaient proposés par les compagnies aériennes et qu'est-ce qu'on pouvait faire pour utiliser ces leviers pour avoir des prix préférentiels. Et en complément, ben, c'était de transformer des associations qu'on a, les transformer en agences de voyage. Voilà un petit peu toutes les propositions qui ont été présentées lors de cette réunion. Et ce qui a été décidé, parce que on est dans l'urgence. On est dans l'urgence dans la mesure où les voyages qu'on souhaite faire, c'est pour la période de juillet-août de 2023. Donc on a essayé de segmenter les différentes propositions en trois parties. La première, c'était de voir qu'est-ce qu'il était possible de faire à court terme, à moyen terme et à long terme. Donc voilà, ça c'est les trois gros chantiers. Et ce qui a été décidé par rapport aux propositions qui ont été mentionnées, c'est d'essayer de les rentrer dans ces cases-là. Donc sur le long terme, qu'est-ce qui peut être mis dans cette partie-là ? Donc sur le long terme, c'était effectivement la rencontre de gouvernement. Donc là, rencontrer le gouvernement aux Comores et le gouvernement français, voir ce qu'il était possible de faire. Ensuite, transformer des associations comoriennes existantes en agences de voyage. Et enfin, essayer de voir par rapport aux places communautaires. Donc ça, c'était pour le long terme. Le moyen terme, c'était l'ouverture d'une agence comorienne, ce qui permettrait de centraliser l'ensemble des demandes et essayer de faire baisser les prix et d'avoir des prix bas. Et enfin, à court terme. À court terme, il a été identifié qu'il nous faut du volume. Il faut qu'on puisse se grouper tous ensemble et avoir des prix bas. Voilà, c'est le seul moyen qu'on a aujourd'hui pour pouvoir y arriver. Et bien sûr, pour ça, il a fallu rencontrer les compagnies aériennes et voir les différents leviers qui nous étaient possibles. Donc, suite à ça, on a contacté le ministère de l'Aviation. Je vous ai ramené le rapport, hein, vous pouvez le consulter si possible, ou sinon vous pouvez le retrouver sur Internet. Parce qu'on se posait la question, mais on se fait carotter ou qu'est-ce qui se passe ? Comment ça se fait que les billets, ben, ils ont explosé ? Et donc, le gouvernement nous dit, non, vous n'êtes pas les seuls, monsieur Chanfi, vous n'êtes pas les seuls, vous n'êtes pas les seuls, la communauté comorienne. Les prix, si vous pouvez regarder au départ de la métropole, pour les, on va dire pour les longs courriers, ils ont augmenté d'une moyenne de 23 %, 23,6. Donc, entre ça, c'était les stats entre 2021, de septembre 2021 à 2022. Donc, les prix que vous avez observés l'année dernière, durant la période estivale, ils vous ont pas volé. Tout le monde s'est pris cette augmentation de prix. D'accord ? Donc, tout le monde a eu cette augmentation. Bon, ça étant dit, c'est bien, mais nous, on n'accepte pas, on veut pas, on veut des prix bas. Donc, qu'est-ce qu'on peut faire ? Donc, la première. Merci beaucoup, hein. Donc, la première chose, c'était d'essayer de, voilà, de contacter le CEO d'Ethiopian Airlines. En l'occurrence, moi, je l'appelle Mesfin Tasseh Bekele. Donc, c'est lui le CEO de Ethiopian Airlines. Malheureusement, il n'est pas basé à Paris, il est basé à Addis Abeba. Donc, Ça, c'est monsieur, hein, notre, on va dire, celui qui chapeaute l'équipe, inspecteur. Donc, on a rédigé un courrier qui a été envoyé au président de Ethiopian Airlines pour essayer de, voilà, de le rencontrer. Donc, on a expliqué nos doléances. On a dit, voilà, les difficultés qu'on rencontre, voilà, les augmentations de prix qu'il y a eu. On souhaiterait vous rencontrer par rapport à cette situation et qu'est-ce qu'il était possible de faire. Donc ça, ça a été fait auprès d'Ethiopian Airlines. En second temps, d'un point de vue local, puisqu'aujourd'hui, lui, il est à Addis Abeba, mais nous, on est sur le territoire national, on est en France, c'était de voir à l'échelle locale qu'est-ce qu'il est possible de faire et qui on doit rencontrer. Donc, il y a eu des investigations qui ont été faites. On a remarqué que le responsable Ethiopian Airlines, qui s'occupe de toute l'Europe, et en l'occurrence la France, il s'appelle Amanuel. Il est basé ici à Roissy, pas à Roissy, mais à côté des Champs-Élysées. Il fait la navette entre Addis Abeba et la France et d'autres pays européens. Donc on l'a contacté pour avoir une audience et il nous a renvoyé vers monsieur Stéphane Diémé. C'est lui actuellement le manager de Ethiopian Airlines sur le territoire national. Donc c'est lui, bah, qui est aujourd'hui le représentant et le responsable. Et il nous a dit, bah, passez au bureau, on va discuter, d'accord ? Et en allant au bureau, on a rencontré Tatiana, celle qui nous a reçus. Malheureusement, Stéphane, il devait partir en rendez-vous client, donc il n'a pas pu nous recevoir. Et au final, c'est Tatiana qui nous a reçus. Et donc la réunion, juste pour information, pour l'historique, puisque c'est enregistré, on s'est rencontrés exactement le 10 janvier, le 10 janvier 2023. C'est là où on s'est rencontrés. Donc j'en profite pour faire passer le message, puisqu'elle a fait une interview il y a pas longtemps, et elle disait qu'effectivement, elle n'avait pas rencontré la communauté comorienne, mais je pense qu'elle fait allusion à la communauté comorienne de Marseille. Parce que nous, on l'a rencontrée, on était dans les locaux de Ethiopian Airlines, en plus, ils étaient deux. Il y avait madame Tatiana, elle était en compagnie d'une collègue qui s'appelle Ludivine. Donc on a passé pas mal de temps, on a discuté avec elle, on a essayé de voir ensemble quelles étaient les alternatives possibles et comment on pouvait faire pour, voilà, pour faire évoluer la situation. Bon, malheureusement, j'ai pas de bonnes nouvelles concernant Ethiopian Airlines, dans la mesure où, quand on a regardé les prix, hein, ça c'était au mois de janvier, les prix vont être entre 1540 euros jusqu'à 2750. D'accord ? Donc on a dit, ouais, mais les billets sont excessivement chers, qu'est-ce que vous pouvez faire pour nous ? Elle a dit, on a trois problématiques. La première, c'est que il y a eu une crise des composants électroniques qui a fait qu'aujourd'hui, ben, les composants électroniques ont évolué. Donc, pour la maintenance des appareils, les prix ont augmenté. De deux, ils ont mangé la crise du Covid et dans ce cas-là, ils essaient de récupérer l'argent qu'ils ont perdu durant la période du Covid. Et donc, forcément, c'est un peu compliqué. Et enfin, il y a un chiffre d'affaires, il y a des sociétés à faire tourner et il y a une concurrence. Et il y a eu aussi l'inflation. Et donc ça, mis bout à bout, en termes de possibilités commerciales, c'est un peu compliqué. Je leur ai dit, non, mais qu'est-ce qu'on peut faire ? Ils nous ont dit, le seul moyen d'y arriver, il faut que vous essayez de vous regrouper et de faire des voyages de groupe. Ça, c'est la solution. Donc, on a écouté, on a pris les notes et on est parti rencontrer aussi, ben, nos amis de Kenya Airways. Donc, on a fait exactement la même démarche. Donc, le président du collectif, il a envoyé un courrier au CEO qui se trouve au Kenya. Donc, on attend de voir le retour pour voir un petit peu qu'est-ce qu'il est possible de nous proposer. Et pareil, donc, le problème de Kenya Airways sur le territoire national, ils ont plus de représentants. Kenya Airways, ils ont plus de représentants en France. Et ils font appel à une société qui s'appelle Tal Aviation. Donc aujourd'hui, Tal Aviation, c'est eux leurs représentants sur le territoire national. Donc, voilà leur responsable, c'est Jean-Michel. Donc j'ai mis sa photo ici. Et enfin, il y a sa collaboratrice Béatrice. Donc, il y a eu des échanges avec Béatrice par rapport à la situation. Donc, elle m'a expliqué un petit peu les problématiques qu'ils peuvent avoir. Et pareil, in fine, la réponse était exactement la même. Là, en termes de prix, concernant Kenya Airways, les prix vont évoluer entre 1459 jusqu'à 3000 euros. Donc, on appelle ça une fourchette. Donc ça, c'est le prix bas jusqu'au prix haut. Et encore, ça, c'était les prix du mois de de janvier. Il est possible qu'entre-temps, ben, les prix, ils ont évolué. Juste pour information, l'échange que j'ai eu avec Kenya Airways, c'était le 19 janvier. D'accord ? Donc là, c'était au mois de janvier, on est au mois d'avril. Forcément, entre-temps, la situation, elle a évolué. Mais voilà, je souhaite, voilà, axer sur ces dates-là, parce que on en parlera certainement plus tard. Il nous faut être beaucoup plus réactifs. C'est-à-dire quand on prend une décision collégiale, il faut pas qu'on attende trop longtemps, parce que plus on attend, plus les conditions évoluent. Donc aujourd'hui, l'agence peut nous dire, ah, monsieur Chanfi, il y a un vol qui est disponible aujourd'hui, voilà le prix. Mais si on réagit pas rapidement, demain, si on rappelle, on dira, ah non, il y a un Mchangama qui est passé, qui a récupéré le billet, donc désolé pour toi, monsieur Chanfi. D'accord ? Rappelez-vous, parce que ça va être important pour la fin. Donc voilà un petit peu pour Kenya Airways. Et donc, il y a le dernier qui est EgyptAir. Donc, EgyptAir nous ont proposé une copie très intéressante. Donc, leur prix, parce qu'aujourd'hui, je peux vous donner les chiffres, on pourra en parler à la fin. Le plus gros de l'activité métropole vers les Comores, c'est Ethiopian Airlines et Kenya Airways. C'est eux qui, on va dire, récupèrent la plus grande partie du marché. Donc aujourd'hui, il y a un challenger qui s'appelle EgyptAir. Il est prêt à faire des concessions, mais pour ça, ben, il faut qu'on lui montre que, voilà, on est sérieux. Il faut lui montrer qu'on est sérieux. Et à partir de là, ben, on arrivera à une situation qui est gagnant-gagnant. D'accord ? Alors, juste pour un petit récapitulatif, donc il y a eu, on a fait l'analyse de la situation, on a rencontré les compagnies aériennes. Donc je vous ai donné la situation de la grille tarifaire, le prix bas jusqu'au prix haut. Ça, c'est à la date de fin janvier 2023. Maintenant, qu'est-ce que nous, vos enfants, nous vous proposons ? Donc, il y a eu une première idée, à savoir que toutes ces compagnies aériennes nous disent une chose. Ils disent, monsieur Chanfi, si vous voulez prendre, je sais pas, 200 billets pour la communauté comorienne pour le mois de juillet-août, il faut nous montrer que vous êtes sérieux. D'accord ? Et comment on fait pour montrer qu'on est sérieux ? Il faut mettre l'argent sur la table. D'accord ? Donc, d'après les calculs, si aujourd'hui on veut environ 200 billets pour la communauté comorienne pour la période de juillet-août, il nous faut un budget de 200 000 euros. D'accord ? Donc on a eu une réunion, on en a discuté. Est-ce que les Comoriens vont mettre 200 000 euros sur la table ? Donc la réponse est non. J'ai pas dit que c'est pas faisable. Effectivement, j'ai pas dit que c'est pas faisable. Par contre, le 29 janvier, début février, on n'avait pas 200 000 euros à mettre sur la table. Donc là, cette option, elle était un peu compliquée. Donc, on a dit, qu'est-ce qu'il est possible de faire alors ? Donc, ce qu'il était possible de faire, ou du moins c'est ce qu'on vous présente aujourd'hui, il nous faut présenter à EgyptAir qu'on est sérieux dans notre démarche, ok ? Parce qu'aujourd'hui, le prix qu'ils nous proposent, ils nous proposent des prix à 1300 euros aller-retour. Est-ce que c'est intéressant ou pas ? Est-ce que c'est mieux que EgyptAir et Kenya Airways ou pas ? Est-ce que c'est mieux qu'Ethiopian et Kenya Airways ? C'est mieux, d'accord ? Donc maintenant, c'est à vous de nous montrer est-ce que, ben, vous êtes sérieux dans votre démarche. Parce que vous nous avez envoyés en mission, je vous rappelle. Depuis le mois de décembre, vous nous avez envoyés en mission. Tu m'entends pas ? C'est mieux là ? C'est mieux là ? D'accord. Donc, moi, je trouve, je considère que 1300 euros, c'est un prix intéressant. D'accord ? C'est un prix intéressant pour la période du mois de juillet-août. Par contre, la problématique là, c'est que la fenêtre, elle est très, très, très courte. La fenêtre, elle est très, c'est important, c'est important le message. Comment ? Ari, lazimu ni bascule chez nous. Na mtsamaha kwezi, ritulie baba ndo pvanu walowe suala muhimu, ritulie mahiyo wandru weshiliye kwezi utukufu wahanyu. Hein ? Ok, ça bloque, allez, là, ni bascule shingazidja. Hein ? Udjoshinda. Ouais, c'est pour Komori. Ewa. Donc, ça veut dire que lazima ni bascule shingazidja. Donc, rambilwa ni Egypte, ukaya, leo ze billets, ngedjo mkinisha runde billets za 1300 euros. Donc, mimi, personnellement, mi ngamono ukaya, eh ben, yo, c'est pas mal, hein. Yo, kerera hana ze 1500 au ze 3000 euros rambilwa. Donc, apvasa lazima ronese ukaya izo kweli ngarizandzao. E lazima ronese ukaya ngarizandzao. E hili ridjo ufanya hindri. Ngasina ye option ya handani, ndo ukaya, leo, soit, eka ngarizandzao, ah oui, lazima nambe ukaya ngapvo condition. Harumwa ze billets zo, lazima nambe, voilà, ngapvo condition. E condition ya handani, ndo ukaya, ilazimu pvwake groupe. Kaya mwishiliya harumwa introduction hili nahamba, ili rihundre ze billets zilo hafifi, ilazimu rende ha jumla ha groupe. Donc, rambilwa ukaya minimum, lazimu rike wandru 20, 20 personnes. 20 personnes à l'aller, 20 personnes au retour. Ngamwelewa, 20 personnes à l'aller, 20 personnes au retour. Yo nde ze conditions. E condition ya saya, ndo ukaya minimum, oui, bien sûr. Minimum 20 personnes. Izo groupe za wandru 20. Et voilà. Et suku mdjo uka uroha, e date mdjo uka uyamba ukaya, ngamrohao le 20, exemple. E retour ngiyo le 4, ilazimu mrespecte ze date izo. Tsi ndo ukaya mdeho, mde mdjiwane hawa, ni shahula, ni zife, mka, ngamwandzo nibaki mna semaine supplémentaire. Non, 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 mkeradhi ukaya, iyo nde ze conditions. E condition ya pvili, ndo ukaya ilazimu rimonese ukaya ngarizandzao. Pourquoi ? Parce que ze vol izo kwatsu renda ho zidjaza. Ze avion zo ngazidjuhao hena usiku, eka karidja. Je vais en parler tout à l'heure, ça marche. Ukaya, ilazimu rionese uka ngarizandzao, parce que leo ze avion hena usiku ngazidjuhao, eka karidja djitamka ra réserver ze billets ho zana kabula, ngasi trongo zo rengwa zinikwa wandru wasaya, d'autant plus que rambilwa semaine rakani ukaya déjà 900 billets ont été édités. Donc, namdjuwe ukaya wa Komori, walona ze moyens, tsi hama ndami, walona ze moyens, izo ngwazihola, parce que ngwana dali, ngwana mashuhuli, ngwana ze événements de famille. Donc, kwatsu rilinda. Et pareil, leo, eka mndru adulte au mtoto mtiti, le montant, c'est exactement le même, il n'y a pas de distinction. Ok ? Donc, c'est pas parce que ngodjo roha we ni mwana haho mtiti, ukaya non, non, ilazimu yatowe 100 euros. Non, non. Ngodjo towa le même prix. D'accord ? Et Eni mwana uko ntsi hiri. Eni mwana uko ntsi hiri, le montant, c'est 1300 euros. Niredjeze hau c'est clair pour tout le monde. C'est clair. Est-ce que mdjo uka uroha e date pvwakaziwa, ne date mdjo uka uredjei, il n'y a pas de modification possible. Et udjo rater avion suku yadjo uka uroha, perdu. Est-ce que wa rater avion pour le retour, perdu. Udjo uka obligé uhule billet saya. Et niredjeze hau c'est clair. Très bien. Pvwa mentionner ukaya, tsika wundzi wala, tsika sha wandru waka vumbu ukaya, ah, izo charter na hindri. Non, non, c'est des vols commerciaux. C'est des vols commerciaux. C'est pas des charters. Je répète, c'est des vols commerciaux, c'est pas des charters. Donc, maintenant, le fait, voilà, tu me ukaya ibe iyo, non, monsieur ukaya wasa, ukaya yabo, qu'est-ce qu'on va faire, ngadjo uka ufanya. E ngadjo uka ufanya, ili rifanye ze groupe izo, rihundre ze bei izo. Ngapvo fazi mbili, ngapvo fazi mbili. E fazi ya handani, tsoza, eni mndru ulo pvanu, namrenge ze telefoni zanyu, puisque nudjua mdja harumwa YouTube na za sana, mdja harumwa Google, mtape adresse tsayo, matembezi.fr. Namwishindo, matembezi.fr. Namdja harumwa ze telefoni zanyu, mreme ze adresse izo, msauvegarde adresse inu, ngamdjweleza za bahi après. Matembezi.fr. Il est où le formulaire ? Ah, namdja harumwa Google, mtape Matembezi, MATEMBEZI.fr. Namwisauvegarde harumwa ze favoris zahanyu, ba ngedjo uka muhimu après. Donc, e option ya handani, ndo ukaya, pvwafanyiwa formulaire tsa zinu. Wono, ze formulaire tsa zinu, Yapvo ini mndru ulo intéressé harumwa e période ya, à partir, je crois c'est à partir de, harumwa ze dates zilo pvanu, donc à partir ya le 29 juin. Bon, à partir le 29 juin, wandru walo intéressé, ilazimu wandzihe nom, prénom, adresse, numéro de téléphone, important le numéro de passeport. Ili ridjuwa rifanye recensement. So, ika mwangalia ndo harumwa ye diapo namtiani pvanu, il y a un mot qui est très important, recensement. Hindri, parce que ngandzo rifanye ze groupe ze 20. Parce que ni mndru ngena ye agenda yahahe ngono, ngapvandzo warohe le 29, ngapvandzo warohe le 6 juillet. Donc, lazimu ridjuwe ridjuwe na kabla ukaya, voilà, sa riparisa wandru 20, wandzo warohe le 29 juin, par exemple. Ili wadjudjuwa wa, wandru rambe ukaya mndru hatru ngasina groupe tsenu ilo tayari, yapvo rilekeze msafara. Ok? Donc, e formulaire inu ngedjo remplisiwa, ngapvo réunion idjo ufanyiwa à la fin du mois, le 29 ou le 30, le 30 avril, yaho mwezi unu, idjo ka Saint-Ouen. Donc, wandru walo intéressé, watsingodjo baliya ye formulaire inu, wadje na upréparer ze compte en banque, hein, parce que lazimu siku djo kodja ne formulaire inu, lazimu ufanye virement. Ili djo riwonese ukaya Egypte risi ngasi, ono ngasi sérieux harumwa ye démarche yahatru, ili risirate wakati. Encore une fois, ngamshuhudizo ukaya, il y a déjà 900 billets qui ont été édités. Ça, c'était la semaine dernière. Donc, ili mndru kutsodjipania, yapvo naronese ukaya, ono, si wababu futsa zila, ilazimu riwaonese ukaya, ngasina ze ntsida, hein, ka si ma sérieux, ngardjo stehi izo razama, izo rizifanyao, ngedjo nionesa mimi personnellement, ni équipe rafanya hazi ukaya kadjafanya hazi ya bure. Parce que leo mi kandja mona le 30, mka, ana mrenti ba, wala watsingo rifanyisa hazi ya bure, no kartsonikiwa hata 1 franc, hein. Izo ngarifanya tso ngarandzao wadzadze hatru, ya mshelewe wakati mama kani bale ya Komori, ndjudja nibale wana hangu tsena ro bale ya Komori, ya haizo lazimu ze bezi yo hafifi, sinon ngamdjo bale ndi wa Dar es Salaam bazi bihu ngizo rahisi. Donc, voilà, wandru wadjoka intéressé, ze formulaire ngazidjoka pvanu, mdje mzirenge, encore une fois, ngamshuhudizo rendez-vous ngedjoka Saint-Ouen le 30 avril. Ngapvo ze relevé bancaire zilo pvanu, e wandru wadjoka fanya ze virement suku iyo, ngamdjo mdje déjà m'enregistrer ze compte yo harumwa ze, kaganya banque en ligne, ili mdjo mdji préparer suku mdjo hudja ze ndrongoo zike rapide. D'accord ? Et après, ngapvo e phase numéro 2. E site namnikani ukaya matembezi.fr. Izo kweli ngiyo rahisi. Ngamdjo lekeza, ngamdjo onesa umama. T'inquiète pas. Matembezi, MATEMBEZI.fr. Ah. Donc, e matembezi.fr, yo projet railance, ukaya, leo, si ngasi unu pare ngardjo rende Saint-Ouen haraka. Sa de hali lo ngapvo wadzadze hatru walo Marseille, no walo Nice, no walo Lyon, kwana ulipva billet udja hata hunu. E, ile djoko fanya ili riwasaidie hindri. Donc, ramba ukaya lazimu rifanye plateforme, o wananyasi, no wadzadze hatru, no wababa hatru, walo harumwa ze ntsi za Farantsa, nde wadjo wadjiconnecter wahundre ze bei za hafifi izo, parce que izo tsi ya Paris basi, yo ya hu wandru pia, yo projet wono, ya lancé wanu wadzadze hatru walo Marseille, ramba ukaya ngarenga wo mdzo uwo, ili rifanye ze hazi izo, donc lazimu wa bénéficier ze hazi izo tsena. Donc izo radjo handza, watsona ze moyens pour le moment, bon, ze formulaire, parce que e matembezi.fr, yo projet yasa yandisiwa, ngedjo ka prêt harumwa ze semaine zidjao, inshallah, avant début juin. D'accord ? Voilà, izo nde ze habari. Donc, ça y est, ngardjo uwa e session de questions-réponses. Ngardjo uwa ze questions-réponses, donc, voilà. Donc, inu nde deuxième partie, inu nde site web. Eka wandru kwadja récupérer orthographe, sa inu yo pvanu, MATEMBEZI.fr. Donc, namdjie. Donc, forcément, ngamdjo kaya ze hazi zinu, la création du site web, yo ketsi bure. Ono, ketsi bure. Donc, ilazimu rifinancer ze hazi izo. Baada ya hilo kapvatsi hazi ya bure, eni hazi ilo hunu mahala riliyo, ngandzao mapesa. Ono kadjaka za mtsango. Donc, haizo, ngawadjo amba kana no, mimi ntsi intéressé, ngamina ze moyens, ngamina ze ntsida. Ngamdjo na hule billet ya hangu. Sa inu hazi yelewe ya na maudu. Eka ye campagne ya 2023 ipviri ndo, insha Allah, djwandza ri renouveler 2024. Ono, no ilazimu ridjipange rangu apvasa, ili, parce que zi hadisi, ili rambilwa ne zi compagnie renizo, ezi hadisi, zo kazadisa janvier, yo rangu septembre, rangu ze septembre, zi agence de voyage, no wandru wafanya ze zinu, wadiso watsengelea, wado soka, mi tsi nibahize 200 personnes, au 300, au 400, 600, parce que ena agence ngiyo na ema clé ya hao, wadjao hena mwaha. Donc, lazimu ridjipange. Donc, izo ra dhumani, donc, ya wandru wadjoka hula ze billet, wadjoka wendjeza 30 euros. 30 euros harumwa ze billet izo, ili zisaidishe ezi investissement zasa zafanyiwa harumwa matembezi.fr, ili djudjwa ridunge ze hazi bainu, e hazi raha, reha kedja hisa. D'autant plus que harumwa introduction, mwambilwa ukaya, eni jeune. Tsi ma jeune basi, wala wandru hazi, walona ze nafasi, na mringaliye, surtout ma jeune, la nouvelle génération. Le bureau, il est pas fermé. Le bureau, il est ouvert. Si vous voulez venir et travailler avec nous, n'hésitez pas, viens, parce qu'on a besoin de toutes les bonnes volontés. Salam alaikum. Là, on va ouvrir la session de questions-réponses. On va ouvrir la session de questions-réponses. Kwezi baada ya reshile mwana, ema kaulu ngende kaza bahani. Amma ngaridjo para mtukufu raisi wa commission, mwananyasi inspecteur Amada, yarenge mrongozi, ne lona kaulu yandzo amuzise, nge tayari ya djimshi. فليتفضل président. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, nariziye shindo rishiliye.